ठीक आ जाएगा। जाएगा दोस्त घूमने। से मारना, इधर, इधर, इधर। अरे दोस्त, मारना। आगे नहीं, मारना, मार। नहीं, पीछे, पीछे। ओ, यहाँ मारना, मार। क्यों मारा मुझे? तू ही बोला ना मारो, मारो, इसलिए मारा। Ansi do ma jo ko. Nui ko. No. Ini je. Game khela kayo. Ape nenge? Ape. Tiko, tiko, yo, pen yo, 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 pen yo, yo. Kopi ako? Yo, lapu game yo. Yo, tiko, yo. Ta, ta, ta. Ai, yo, tiko, yo. Tiko. Yo. Yo, lapu game yo. Het, ke jene ta jale yo. Het, ke. Yo. Eh, rani ne hang sak net sara. Het, net aja thus. Nalo konang eh. Ne, ne je. Ini kam nama? Kam ave. Jirpo nang ke chesik bom lama ha? Oh, chesik bom lo ta festival day ni ave ni. Dui pu ko, date postpone pu. Sira ke dui ta jirpo ta postpone ta ho. Komantu ni ko dui bang ke chinine. Ni thang sa lo kumar ho. Jo, festival alam, pining festival dui ni ave ni pusi. Kalang. Thang sa lo. Yeah. Sora nang chesik alam ma? Lapulo. Ta ko soi ni tiko jo. Bila chingvai bom jo, jirpo pen ta. Ada ta lar phit ho, ko-an ta tang dui ni. Jike chesik nang ma tiko. Thengpi dokan si biding pusi matha ta ko soi ni jo. Thengpi dokan kebi ding phuman ma ke. Hor dokan bi rong na kajirpo tiko. Oh. Kali kumar li nang putha re neta. Ini rong aje lang ya lason ya jo, jodun thap the neta. Aningkanvang na dinge thengpi dokan si bidun le, ako hor dokan le jodun rong te lake ini mahe chephang no dak pale. Lahai hor le jodun rong lo bote ini ta an chelang me medet pu kajirpo tu nahe duni sita hor pe ni bang ke bidun de segi me. Mo kali bote ini masi program ta an chepalang ni nong det pu. Kajirpo do tha den te. Acha. Jem lang. Acha. Dei kajirpo. Acha. Kajirpo nang Karbi Youth Festival aphan dress ne chethik lap lo ma? Chethik la. Kalang ma? Oh, lapu matha ko. Kalang ma? Lapu ke chok kilo jirpo ini methang rong aje along ke Karbi ini pining sampo ke dovek nangpo lake. Oh, nang pen lo jirpo tu. Pulo ko pene dui jam lang po jirpo jo. Lang. Oh. Yo non festival nang dui ni ave ni laso aphan si topic si bom ni upload dun ki pu niat ni bel. Kalang ma. Oh. Festival ke nangtum ke chesik bom ma? Chesik lang lo seta. Non la ko pene kedun ni aphan ta poisa ta an avarsai mimi ti pu ho. Kata lo ne chingki arson chetong ka pu kunat pu ne tangka ta ave. Kalang ma ko. Kore. Festival. Tu pani, hadak abang ke. Methang lang han chematha ma, dak dong kali ni rang lang chematha dun pu ye kali bo. Na ta pini mi. Pini mi. Oh. Lasi ahok lo kumari. Methang Karbi cultural pinak mati di. Pen an abang ke chiri ponai. Hai akhinu pen chiri pajok ni. Alam na. Festival abang ke dun-ik pu chesik chesik lang lang lo yo, Karbi pindeng sumpot heihui si. Neta che-order le he. Ta. Ko ne festival abang bi ne bi bi ne an velo pen, tarik abang postpone det pu ta arju thulong ti. Postpone det penang na. La chuning malom kedo la ahut abang ke pining ke pavet det lo ke. Oh. Committee tong kepadoi ne la abang ke chini lang nelitum ta. Oh, acha. Hala thengpi alom ne thepetha si vlog sengdunpo pulo neli ta YouTube aphan he. YouTube ta ili Karbi an ke chelang-o-edet amat YouTube ta non puta 1000K ta ledundedet lo yo. Neli ta, neli ta lo lap lo. Oh. Ili Karbi atum ke chelangledet mati di. Amatsi neli ta ha China, Korea, lapen ha US atum ha YouTube channel aphansi follow dun nangrong lo. Karbi atum ke la methang YouTube team dokok seta chelang-o-edet titi ti. Chelang. Lason dak dak si non festival ahut seta Karbi methang methang pindeng sumpot pen dun abang ave. Ave lake. Ako la video pen ta la lang chotpo subscribe ke titi ti. A views abang kam-opo. Subscriber abang kom hek titi. Subscriber abang unsubscribe thu-et titi. Oh. Ako subscribe abang ong thulote hala views abang avedet titi. Karbi an ke cherap ta hedi cherap pameme. Ya lo. Si ilitum la lo. Ajat akam le klem ta ilitum Karbi an ke cherap-redet titi. Lasi ilitum ove kimi atum si non abang ke la non KYF along Karbi Riso Nimso Rong Aje along ta hedi. Ha, methang ale rachang dun pame nangpo. Bang ke lake bang lo mati. Pulo jum lang bojor po ho. Kalang. Oh. Non KYF ahut kedun aphan dalom lam sa churi am lang ha. To, to, to. Ta bojor po. Bojor tong ang he. Oh, to, to. Festival kedunji aphan ta la ove kimi atum ta methang tangka poisa kave si nokson bor-i nanglo.